Mattias, frábær leikur í ykkur í kvöld. Hvað er það sem við gerum til að sigla svona vel í gegnum þetta? Vartaleikurinn er gæðlega. Vartaleikur og stemningin, þetta helst eignið saman alltaf nú, sex eru heima. Og hérna, það bara, ég held að segja erutur útilega að koma, hérna, það bara rafmögnu stemningin frá hálsíu alveg að tvindidag og hérna, svo þegar við náum að læsa út aldrei vartamenn þá, hérna, er bara erutur að ná okkur um svo momentum í sókninni og hérna, þá er það þó mikilvæg út á körfum og þetta gengur bara út aldrei svona vel fyrir sig. Örkuleikur á þér, þú ert þannig að laumast í þrennuna, örfáðum frákustum frá því. Það var áhugavert að sjá okkur spila þetta háa pick and roll aftur og aftur og þeir réðu ekki tvið ykkur. Er þetta eitthvað sem að því keyri svolítið á? Já, algjörlega. Við hérna Bossi gerir góða hluti fyrir leiki að sjá okkur veikleikar andstæðingsins og við hérna okkur fannst þetta að vera eitthvað sem við gætum hérna svona gætum hérna nota okkur vel í dag og við gerðum það og hérna, þú veist, það gekk vel og hann bara kudos á þjálfarann fyrir að sjá þetta fyrir. Já, við erum ansi mikið hérna tróðslur, eru þið eitthvað hérna, hvað segir maður, hann er hérna, á hann eitthvað inn í bókahorninu fyrir restina af sísunni? Nei, ég bara, ég hugsaði í dag í leiknum bara, hvernig góður af hverju ekki stjörnuleikur í ár, sko, það hefur eitthvað, en hérna, Jú, við eigum alltaf eitthvað bókar, hann er alltaf vælið mér að henda meira og meira upp og ég er frekar tryggur að það sko. En ég meina það gekk á 3-4 sinum í dag og hérna uppskor hérna mikið fagnarleiti á öllu og hérna það er gott að geta plýsa þá og líka skoðast þér. Næsti leikur í Þorlákshöfn. Hérna, ég veit að það er væntanlega ekkit sérstaklega erfitt að gíra sig upp hérna fyrir framan þessi stuðningsmenn en hérna, væntanlega bara sama áhersla fyrir þann leik, eða? Já, algjörlega. Við tókum Þórsarar klósleikina heima fyrir hann út. Og þetta er einn af leikjunum sem við þurfum að taka. Við erum að stela einu leiknum út og öllu til að eiga möguleika komast í play-offs. Og hérna, það bara stefnan í setta það, að taka það á hérna næsta fimmta og hérna að koma okkur harri upp í töflunum. Takk fyrir.